Nyob zoo, hnub no peb yog lub vas thib 24 lub txuj hli ntuj 2023. Mas nyob tim Thaib teb, ib tug niam tais, nws kuj xa txawm kuv saib nws lub vaj lub tsev. Mas txhim no mas nws xa tau ib co duab rau kuv, nws lub tsev mas lub no, lub tsev zoo no na. Yuav tsum saib nws lub vaj lub tsev yog tias vim hais tias nyob kiag hauv nws lub tsev, nws muaj ib tug ntsej tag zoo no, es nws ho tsis muaj hmoo ces nws ho xwb pleb plaub kab, ib kab no, ib kab no, ib kab no, ib kab no. Ces rov kab ntawd ces ua li cas nws cia li mus taw ncaj qha rau tom cov tsaj ntawm cov lub tsev ntawd lawm. Mas yog vim no nws kuj muaj kev poob siab hais tias kuj tsis pom qab hais tias ua cas lub tsev ho zoo li no lawm. Mas txhim no peb los saib nws lub tsev no na. Ces saib ua ntej no mas kuv xav peb muab ntsuas, peb muab daim ntawv no ntsuas no ces nws muaj cov number nyob hauv, muaj cov number ntau ntau ntawm xoom txog 18 phav. Cov no mas, cov number mas qhia tias seb lub vaj lub tsev nws muaj zog li cas rau li cas. Ntsuas vaj ntsuas tsev los tau, ntsuas tus neeg los tau, ntsuas puas tsav puas yam tau qhov no na. Yog muab ntsuas mas peb yuav tsum muab tus no ntsuas. Tus no mas ntsuas no ces kuv tsuas muab nws tib fiav no ces nws mam kiv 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 mus seb nws mus ntse ntawm number twg ces peb mus twm tus number ntawd xwb. Mas ntawm no mas kuv tso ua ib kab no, kab no mas kuv sau tias ok qhov no mas kab no mas yog poob ntawm 12,500. Ces yog tias tus neeg lawv lub vaj lub tsev nws noj qab nyob zoo, nws tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nws mas yuav tsum nyob ntawm qhov no mas yog lawm. Ces yog tias nyob pem no mas haj yam zoo, nyob tam no los nws tsis tshua zoo lawm, tab sis mas tsis yog tias nws mob mob, nws tsis tshua zoo lawm xwb. Ces peb ho ntsuas. Tsim no ces nws coj mus tshaj pub tom no lawm mas yog hais tias lub tsev no mas nws muaj muaj zog, nws muaj muaj zog no mas ces nws zoo zoo noj. Ces peb no peb ntsuas seb nws puas muaj vib sub vib si los nws puas muaj tsi nyob hauv. Ntsuas mas peb muab daim no ntsuas. Daim no mas yog daim xoom txog 100. Yog tias nws nyob tom 100 tom no mas yog tias muaj ntau heev lawm tsis zoo lawm, mas yuav tsum nyob tom qhov tsawg ntawm qhov xoom lawm na seb nws puas muaj. Quel est le taux de pollution dans cette maison? Quel est le taux de pollution dans cette maison? Quel est le taux de pollution dans cette maison? Qhov no nws muaj 20, nws muaj 20 no mas coj los piv rau 100 mas muaj tsawg, ntawm 100 no nws muaj 20 xwb, mas nws yeej muaj thiab. Ces qhov no mas nws kuj tsis hais tias ib qho phem phem, nws tsuas qhia kuv tias muaj xwb mas. Peb muab lub tsev no coj los xuas zoo zoo es coj los kho zoo ces ib pliag peb ho ntsuas seb nws puas los poob rau xoom na. Tus niam tais ntawd nws ho xa rau lub tsev ces nws ho kos tau ib daim duab ntawm lub tsev no rau kuv. Ces peb ho saib, npaj no mus kuv los ntsuas mas, ntsuas seb lub vaj lub tsev no nws puas muaj li Hmoob hais dab phem, dab taug nyeg, dab tsis zoo los dab puas tsav puas yam, dab Nplog, dab Thaib, dab lwm dab tsi los peb ntsuas tsis tas. Ntsuas no tas mas peb mam ntsuas tias seb hauv dua av, hauv plaws av no nws ho tshwm sim tus mob dab tsi tuaj es ho ntse tuaj nphav txog nws vaj nws tsev los nphav txog cov neeg nyob saum lub tsev ntawd. Kuv muab kuv ob tug pas ntsuas no, ob tug pas no mas nws khiav ncig no no mas, qhov no mas kuv muaj ib tug yees, ces muaj ib tug tes ces nws yeej khiav ncig no no. Nws khiav zoo zoo, tus no khiav zoo zoo thiab zoo no. Kuv tus ob tug tes no, ces nws yeej khiav nws li no li os, koj tso nws yeej khiav nws li no tas li. Mas tam sim no kuv nug nws, kuv nug nws yog tias nws ob tug pas nws los los sib qhaib li no mas nws tias yog muaj lawm, muaj tseeb lawm. Yog tias nws ho ua li no mas nws tias tsis yog. Yog nws tsis nti kiag li no los neeg ces tsis muaj dab tsi, ntsiag to, yog no mas ntsiag to lawm. Thaum twg nws sib qhaib no ces nws ces muaj lawm. Thaum twg nws ho ua li no ces nws ces tsis muaj lawm. Mas peb saib na, ces kuv nug nws seb ntawm lub tsev no nws puas muaj ib co dab qus, dab toog nyeg los tej yam tsis zoo na. Est-ce que dans cette maison il y a des entités? Nws tias tsis muaj. Kuv hais mas, kuv nyob teb chaws Fab Kis no mas kuv hais kuv cov lus Fab Kis tas tus nws rov tias yam txuj no mas yog yam txuj Fab Kis xwb ne, ces kuv hais lus Fab Kis, ces kuv mam txhais lus Hmoob rau sawv daws. La mémoire des murs. Thaum no kuv nug nws tias tej phab ntsa, tej tw tsev tej nws puas muaj dab tsi phem phem mus khuam rau lawm. La mémoire des murs. Tsis muaj, ntsiag to thiab. Ces thwm tias lub tsev kiag, lub khob khaum lub tsev mas nws tsis muaj dab tsi kiag, ces nws yeej huv si, lub tsev nws yeej muaj muaj zog, ces nws yeej zoo zoo noj. Ces thaum no peb los saib hauv duab av no tuaj, peb los saib yog tus ntsej tag, yog tus ntsej tag yog tus no, es nws xwb plaub kab no lawm es los saib saib yog vim tias muaj dab tsi nyob ntawm qhov no es nws lam tu qhov no na. Peb los saib seb nws ho muaj dab tsi sawm sim hauv duab av los es ntse los txog saum neeg nyob no. Ces kuv saib nws puas muaj, est-ce que les cheminées cosmotelluriques, ces kuv nug nws tias nws puas muaj ib yam dab tsi tsis zoo tshwm sim hauv ntiaj teb los zoo yam ib lub sub taws, ib lub sub taws nyob puag hauv plawv ntiaj teb ntse los txog kiag saum nphav los txog saum sab neeg nyob. Est-ce qu'il y a une cheminée cosmotellurique ici? Est-ce que ici il y a une cheminée cosmotellurique? Thaum no mas nws tias muaj no, nws muaj na, nws muaj. Nws tias nws muaj ib lub sub taws nyob hauv duab av no tshwm sim no, mas peb los nrhiav seb nws nyob daim duab no nws ho nyob hauv twg, nyob tom rau hoob raj los nyob ntawm lub hauv tag los nyob tom tsev ua mov los nyob hauv twg, ces peb nug nws. Ces kuv tsuas muab kuv ob tug pas no taw qhov no ces seb nws txog qhov twg ces nws ntse ntsoov ces nws qhia kuv tias nyob qhov no no. Qhov no mas tsis muaj. Kuv los hauv plawv, hauv plawv, hauv plawv kiag ntawm qhov no. Ntawm hauv plawv nws muaj ib yam. Kuv dhau tom no tsis muaj lawm, kuv los tom no nws tsis muaj lawm. Cov hoob raj ntawd cov me nyuam, cov plaub hoob raj ntawd nws tsis muaj. Ces kuv mus txog kiag pem lub viv nyob pem hoob raj dej no nws muaj. Ces peb no peb paub tias ntawm lub tag no nws muaj ib yam nyob no, pem qhov chaw da dej thiab qhov chaw viv nws muaj, ces txij no mas kuv mam nug nws tseeb tseeb tias nyob qhov twg. Es lub sub taws ntawd ne nws nyob qhov twg? Nws nyob kiag ntawm hauv plawv ntawm tus ntsej ntawd puas yog? Puas yog kiag nyob ntawm tus ntsej tag ntawd? Puas nyob ntawm tus ntsej tag ntawd? Nws tias tsis yog. Ces nws nyob saum toj puas yog? Nyob saum toj, nyob saum toj. Es puas nyob kiag ntawm qhov, ntawm tus xwm kab nyob kiag qhov ntawd? Nws puas nyob kiag ntawm tus xwm kab nyob? Nws tias nyob kiag ntawm qhov tus xwm kab. Koj hais maj maj kuv ho, nyob ntawm tus xwm kab puas yog? Nws tias nyob ntawm tus xwm kab. Mas thaum no mas ib tug mas nyob ntawm tus xwm kab, pem qhov chaw da dej thiab pem lub viv ne. Puas nyob pem qhov chaw da dej? Puas yog nyob pem qhov chaw da dej? Puas yog nyob pem qhov chaw da dej? Nws tias tsis yog. Puas nyob ntawm lub viv? Nws tias nyob ntawm lub viv. Nyob ntawm lub viv tseeb maj puas yog nyob ntawm lub viv? Ntawm tus ntsej tag es nws ho, tus plaub kab ntawd ne nws ho muaj dab tsi nyob ntawd? Nws puas muaj dab tsi nyob ntawm tus ntsej tag nyob ntawd? Nws puas muaj dab tsi? Nws tias muaj thiab. Mas yog nws muaj dab tsi, kuv ho nug nws tias seb nws puas muaj ib lub sub taws nyob ntawd thiab, nws puas muaj ib lub sub taws nyob ntawm tus ntawd, ntawm tus ntsej tag ntawd, nws tias tsis muaj. Ces npaj no mas kuv nug seb ntawm qhov no ne yog vim ua cas nws ho xwb pleb qhov ntawd lawm. Mas Ua ntej no peb coj nug nws, nws hais rau kuv tias nws tsis muaj dab, nws tsis muaj dab tsi, nws tsis muaj tej yam phem phem nyob ntawd. Mas ho nug hauv nruab av seb yog dab tsi, yog vim lawm qhov ntawd ne, nws yog muaj ib qho av tu, ib qho av khoob nyob puag hauv nruab av xwb puas yog? Est-ce que ici il y a une faille? Est-ce qu'il y a une faille? Est-ce qu'il y a une faille? Voilà. Voilà. Puas yog? Yog. Nws teb rau kuv tias qhov no mas nyob hauv nruab av mas nws muaj av tu nyob hauv lawm, los av qeeg nyob hauv lawm es nws tau qhov nyob hauv xwb. Puas yog li no? Puas yog tias nws tau qhov ntawm qhov ntawd lawm xwb, nws tau qhov av qeeg nyob puas yog? Los qhov no mas nws tsis muaj dab tsi, yog nyob puag hauv nruab av nws av kaw tsis ntom es nws txua nws qhib no los muaj av qeeg nyob hauv ib sab siab ib sab qis no lawm es thaum nyob ntev tuaj ntev ntau tuaj ces av nws cia li paub tsua no, thaum nws tsua no ces nws tsij ntse los txog saum npoo av. Ces yog npoo av no mas yog koj muaj vaj muaj tsev nyob ces av nws tsua lawm ces nab thib tha ma das tias koj lub phab ntsa nws yuav tsum qeeg ces yuav tsum xwb pleb lawm. Ces qhov no ces yog li no, qhov no mas yog tias nws ntse los txog saum npoo av no es ces qhov no tus ntsej tag nyob no ces saum muaj lub tw tsev ces nws hnyav heev lawm ces nws txua xwb pleb me me no xwb ces nws daim cov xi moos lawv muab nws coj los lees no ces nws cia li tsua lawm xwb, yog li no xwb. Mas yog tias nws mus ua tau plaub tug no lawm mas, plaub tug xwb pleb mas qhov no mas, mas tej zaum nws kuj ua plaub tug, nws ua tsib tug, nws ua li cas muaj tas, nws ho tig mus li cas los tau tas, tab sis mas ho tsis muaj hmoo ces nws ho tig, nws ho xwb pleb li no ces nyias mus nyias ces ho taw li no xwb. Mas kuv xav nws tsis muaj dab tsi ntawm qhov taw no na, tsis yog dab tsi. Mas qhov tseem tseeb mas yog tias nyob hauv nruab av no es nws av qeeg lawm xwb. Mas kuv nug nws seb nws nyob teb los nws nyob tob los nyob ntiav qhov av tu no na. Quelle est la profondeur de la faille? Il y a bien une faille ici. Quelle est la profondeur de la faille? Elle est à 1 mètre, 2 mètres, 3 mètres, plus de 10 mètres de profondeur, plus de 10 mètres, plus de 10 mètres, moins de 10 mètres, moins de 10 mètres, plus de 10 mètres, plus de 15 mètres, non, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 15, 14, 14, voilà. Nws tias qhov nws tu tuaj no mas nyob tob lawm, 14 mev puag hauv nruab av lawm, mas nyob tob tob lawm, mas saum tsev no tsis yog tias tag kis nag kis lub tsev nws cia li txhub mus hauv lub qhov no, nws nyob tob tob puag hauv lawm mas nws tsis muaj dab tsi, ces lub tsev nws yeej nyob nws khov kho. Ces qhov zoo mas yuav tsum qhov no yuav tsum rov qab muab xi moos rov qab lees rau es ces nws daim xi moos nyob no ces nws tsuaj tsuaj xwb os, mas nws tsis yog tias los vau tag kis nws tsis muaj no. Ces rov qab muab daim xi moos no lees tsuaj tsuaj zoo zoo lawm los qhov av tu no nws nyob nws hauv, ces ib hnub ob hnub los ob peb xyoos los tej zaum nws rov qab tu nws muaj lawm, rau qhov tias nws zoo li no lawm ne. Ces qhov no nyob hauv tas li ces koj tseem muab nws lees zoo zoo rau los thaum twg yog tias ntev tuaj no ces av nti no ces ntse tuaj saum no ces khoom tha ma das, koj lub vaj lub tsev, koj lub vaj lub tsev koj phab ntsa los nws yuav tsum qhib tuaj lawm, yog zoo no xwb. Mas yeej ua sawv yam dab tsi rau tias yog ntiaj teb ua tuaj lawm ne. Ua lam tam sim no ces peb paub ces muaj qhov no, kuv saib qhov no seb ib ncig no seb nws puas muaj ib qho av qeeg nyob qhov twg tuaj ntxiv thiab. Nws tsuas muaj kiag qhov thaum kuv nyob kiag saum tus ntsej tag no xwb nws thiaj li nti. Thaum kuv nrog kiag tus ntsej tag no ces nws thiaj li tias nyob muaj. Kuv mus tom ntej no ces nws tsis muaj tas lawm. Tom ntej no tsis muaj tas lawm. Ces tej no peb nrhiav tau tias ntawm no muaj ib yam nws tsis zoo. Lus Fab Kis mas yog lub cheminée cosmotellurique ces muab pe rau lus Hmoob tias yog lub sub taws nyob no. ntawm tus xwm kab ib lub sub taw nyob pem lub hoob viv pem no. Ces ntawm tus ntsej tag no xub pleb plaub kab no ces yog muaj nyob hauv nruab av no yog av tau qhov lawm nyob hauv lawm. Ces tsim no na, yuav tsum muab ntawm tus xwm kab no lub sw mi no los lub sub taw no tshem es muab nqa coj mus pov deb deb rau lwm qhov lawm. Lub pem no los muab tshem thiab nqa mus pov deb deb lawm thiab. Ces ntawm qhov no ces kuv muab nws txiav, txiav es cov ntawv tsis ntxias los txog saum no lawm. Tam sim no kuv los muab tshem lub sub taw ntawm tus xwm kab no ua ntej. Ces tshem ces nej saib ces kuv hais kuv ntsiag to xwb. Ua tiav rau lub no lawm, ua rau pem lub txhawv viv pem no. Pem qhov txhawv viv kuv ua tiav tas lawm, ces ntawm tus ntsej tag no na. Tsim no kuv tau hauj lwm kuv ua tiav tas no ces peb ho ntsuas, peb ntsuas na. Ces ntsuas lub sub taw nyob qhov no thiab lub sub taw nyob ntawm tus xwm kab es ntsuas lub sub taw nyob pem qhov txhawv viv na. Muab tus no ntsuas. Kuv nyob ntawm kiag saum tus xwm kab lawm mas nws tsis nti lawm. Tsis nti ces yog hais tias tsis muaj lawm, nyob pem lub viv, pem txhawv viv. Kuv nyob kiag saud los tsim no nws tsis muaj lawm thiab. Tam sim no kuv ho ntsuas ntawm tus ntsej tag ntawd seb nws puas muaj dab tsi nyob ntawd lawm. Kuv nyob kiag saum tus ntsej tag lawm nws tsis muaj lawm, ces nws tias huv si lawm. Tam sim no peb ho ntsuas kiag tag nrho lub tsev na. Ntawm lub tsev no ne, nws puas muaj ib co cheminée cosmotellurique los yog cov sub taw nyob hauv lawm. Qhov no kuv pem lub viv nws ntsiag to lawm kuv rov qab los, pem lub viv ntsiag to lawm kuv rov qab los ntawm tus xwm kab nws ntsiag to lawm tsis muaj lawm. Tsim no kuv nug seb hauv nruab av ne nws puas muaj av xwb pleb los av tu los muaj av qeeg nyob hauv. Tag nrho ntawm lub tsev, tag nrho ntawm lub tsev nws tsis muaj lawm. Kuv mus kiag saum tus ntsej tag ho, thaum nws tsis zoo, saum tus ntsej tag nws tsis muaj lawm. Thaum tus ntsej tag nws tsis muaj lawm ces tib chim mas nws tseem nti, nws los mus tsis mus rau qhov tias coj hauj lwm kuv nyuam qhuav ua kiag tam sim no xwb mas nws tseem tsis tau ntom ntom zoo zoo heev. Mas yog tag kis nag kis mas haj yam zoo tuaj lawm, thaum no mas nws paub tseeb paub meej meej lawm. Tam sim no mas coj tsis nti li mas yeej yog tias lawv mus tas lawm ces qhov txhawv nws tsis zoo ntawm tus xwm kab no los muab tshem nws zoo zoo tuaj lawm. Pem lub txhawv viv no los muab tshem nws zoo zoo tuaj lawm. Ntawm tus ntsej tag no los muab tshem nws zoo zoo tuaj lawm. Ces kuv xav tias nws yeej tsis muaj li yam tuaj lawm ces yeej tiav li no lawm xwb. Qhov no kuv nug nws na, lub tsev no ne, tag nrho lub tsev no thiab rau hoob pw nyob hauv nws zoo li cas? Lub tsev no nws huv si lawm puas yog? Nws huv si lawm puas yog? Nws tias huv si lawm. Lub tsev nws dawb paug lawm puas yog? Nws tias dawb paug lawm. Nws tsis muaj vib sub vib si, tsis muaj dab tsi kiag li hauv lub tsev no na, nws tsis muaj lawm. Ces Coj hauj lwm ua ne, ua tiav li no lawm xwb as, es ua tiav li no xwb as, ces ua tiav li no lawm xwb. Ces tiav ces tsum li no xwb puas yog, tsum li no xwb puas yog, ces tsum li no lawm xwb. Mas tam sim no mas thaum pas tas peb ntsuas daim no, daim kuv tias nws cov vib sub vib sw thaum tas muaj 20 mas tseem tshuav me me, mas peb ho muab ntsuas seb tam sim no cov hauj lwm kuv muaj tiav tab huv si ntawm lub tsev no, ntawm txhais noj txhais pw txhais nyob. Es peb ho ntsuas seb nws ho txog qhov twg lawm tam sim no na. Indique-moi quel est le taux de pollution de cette maison. Indique-moi quel est le taux de pollution de cette maison. Nws paub rau xoom lawm, nws mus tom no lawm ces nws paub rau xoom lawm. Ces nws paub rau xoom ces hauj lwm ces kuv xav tias tiav tag no lawm, saib vaj saib tsev tiav tag no ces lub tsev rov qab huv si tuaj lawm, ces lub tsev no nyob tau lawm, nws tsis muaj teeb meem dab tsi lawm, nws tsis muaj npag nag dab tsi lawm. Es nyob mus es ho mloog mus seb ob peb hlis tsib rau hlis saum no nws ho muaj dab tsi. Thaum ntawd yog tias ho muaj dab tsi tsis poob siab dab tsi los mam rov qab saib dua ib zaug seb cov yam tsis zoo kuv muab tshem ntawd nws puas rov qab los, rau ces nws paub mus nws paub los thiab. Ces yog nws rov qab los los rov qab muab tshem tau thiab mas tsis tsob ntshai tsis tsob poob siab. Ces niam tais, koj lub tsev ces kuv muab ua no tiav tas lawm, nws huv si lawm. Koj nyob hauv no koj tsis txhob poob siab, koj ua siab loj, koj lub tsev zoo zoo tas zog lawm es koj tsis txhob nyaib mus lawm, koj tsis txhob mus qhov twg. Lub no ces koj tsis nyob koj no es koj tso siab ua siab loj na. Yog muaj dab tsi los dab tsi koj tsis txaus siab, koj tsis nkag siab, dab tsi koj poob siab, koj cia li nug tuaj. Li no xwb os, sib ntsib dua, noj qab nyob zoo na.